xa mina mbazini. Ahee mbava. Eish, matutu se u kulini mani. Swi lava a kumanyana ntombi a ta hi tirhela la. Wena ka ta mina se u le ku dyeni hayi. Matutu swa fana musi na ku gangisa a nga swi koti n'wananga. Vanhu yeni va tiko leriwani a va n'wi lavi. Hayi. Matutu, Matutu na n'wi tshemba Matutu u va a nge se ringetela ringetela. Ntombi yo saseka u ta yi kuma Matutu. U nga vuli sweswo a nge takisati a marito ma mutswari malamo. Matutu a nga koti nchumu u tswariwe hi mina luya luya n'wana wa mina mbava mina nunu wa mina luya i n'wana wa mina luyi Kati wo n'wi tswala u ri one n'wana loyi. A na a ni ku n'wana luya ni n'wi tswala nge ni ri one na mara n'wana luya na n'wi tiva n'wana luyani a nge teki nsati hi ku a nga tivi nchumu. Eh se pfumela na mina ni va na rito ro u ta teka nsati a na mina ni papa yena. A swa fana musi na n'wina mi ni gangisanga ku yo ta papila le ka hina le. Wa vona wa vona se wa phapha. Se wa phapha hi nge kumani kwalano. A wu swi koti na wena a wu swi koti a wu kotangi nchumu va ka n'wina va tirha ku tsala papila va tsala papila le ka mina le a wu tivi nchumu swa ti fana na n'wana wa wena luya mi ta tshama mi ri tinghwenda vanhu va ka mabasa mani ixi Se u twa ki yona. He Fred. Baba. Hi swona va ku dyondzisa swona leswi. A wu ndawuti wena? A ndawuti. Vuya, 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 vuya. Na wena. Ahee jaha ra mina. Mpfuki hi nga vona. Eh, se landzela va yeni xitulu. A ti di tonyolini ti leti. A wu ti voni wena. Ahee mbaba. Se ye nsati wa mavasa loyi. A hi nsati wa yena i munghana wa yena a va hlaya swin'we tibuku nkarhi lowu a va dyondza xikolo loko matutu o teka nsati la mutini lowuwani mina ni ta n'wi xanisa u ta pfuka hi 4 a ya tihunyini a vuya a hlantswa tindichi a endla mintirho ya la kaya hinkwayo u ta hlantswa hlantswa na xirhangisi xa mina A lolu yimekile. A nga yimekangi munhu wo mbalambalamba swi swo fika lomu swi fika lomu siya ndzhaku. Hi swo swa manguva lawa. Eh, a ri na yisa nga hlamuli hinkwaswo. A lolu la ku xanisiwa nyana. A ri kasi yena matutu a nga fiki no fika kasi na xitulu. Fred. U nga huma na xitulu mani. A vatswari va mina a lava ku mi tivisa ku ni kume xo fatisa. Phela loko ku mi xo fatisa munhu wo kuma xo fatisa munhu wo mbala swo fika laha. Va mhani lowu a ni n'wi swa khale swi nga He bohi Fred. ku fika laha. Wo landza Zodwa mara u n'wi vuyisa la kaya la. Loko ni vona vona nsati wa n'wina njhani mara. Ah, A ni mbali rhoko mina lawani ka swi xo yin'wana. Okay, o ku tlula ka nanga. U tshama kwihi n'wananga? Ka Makuleke. I know. Ka n'wina vanhu va njhani? Ka hina vanhu va kahle. No loko mo lava ku ni lovola va nga yi amukela 5 million. Yo! 5 million yi tele ngopfu n'wananga. Yi tele ngopfu 5 million. A nga tirhi loyi. A nga dyondzangi. A tirhi. A va tirhi. He Matutu. Teka dyi wena mi famba la. Eh, ayiye. Mara mara. Ayi. Mara mara. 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 Ayiye. Mara. Teka saka ra wena huma ka rona. Se mi khegulile mhana. Ayiye. Teka saka ra wena huma ka rona. Vona Zodwa wa kona ayiye. Ayiye. Tlakuka n'wana wa xirho xa mina tlakuka. Tlakuka n'wana tlakuka va safareka hi xitulu. Tlakuka. A wona sodza ni ri huma la mutirhi wa mina. A wona sodza ni ri huma la mutirhi wa mina.